Ali Ulvi Kurucu. Hatıralar 1. Dedemin duası. Annemle babam Göçü köyünde kalıyorlardı. Burada annemin babasının 300 koyunluk sürüsü vardı. Sağılacakları vakitler geldi. Dayım anneannemle teyzemi köye götürecek, ben Konya'da kalacağım. Onların konuşmalarını uyku arasında duyuyorum. Şafakla uyandılar. 52 kilometre yol. At arabasıyla gidecekler. Söylesem götürmeyeceklerini biliyorum. Kalktım. Araba yürüdü. Peşlerinden koştum. Ana baba hasreti gönlümü yakıyor, gözüm ne mektep ne bir şey görüyor. Ağlamıyorum, yalnız koşuyorum. Gelen geçen bakıyor. Önce görmediler. Konya'dan çıktık. Mezbaha derler, orayı da geçtik. Göçü köyünün yoluna girdik. 10 kilometre kadar koşmuşum. Baktılar olmayacak, durdular, aldılar. Köye varınca babamın ilk sözü şu oldu. Oğlum, dedenin duası kabul oldu. Gel hafızlığa başlayalım. Meğer dedem pedere yazmış. İbrahim Efendi demiş. Ben şöyle görüyorum. Eğer bir diploma lazımsa, hayatta şart ise çocukları yetiştir, imtihanlarını dışarıdan versinler. Bataklığın içine girmesinler. Ben mektepte çocuğun ahlakına, iffetine zarar ve zede getirecek haller gördüm. Benim torunumun orada kaybolmasına gönlüm razı olmadı. Babam, oğlum, deden mektup yazdı. Dedenin duası kabul oldu, dedi. Hıfza başlıyorum. Hafızlığa Türkiye'de cüzün son sayfasından başlarlar. 1. cüzün 20. sonra 2. cüzün 20. sayfaları ezberlenir. 30. cüze kadar gidilir. Sonra 1. cüzün 19. sayfası alınır. 20. sayfada birlikte okunur. Böylece yine sona kadar gidilir. Hem yeni sayfa ezberlenir hem eski ezberler tekrarlanır. Böylece cüzün bütün sayfaları tekrar edile edile sağlamlaşır. Hıfza başlayacağımız zaman peder dedi ki, oğlum, geçenlerde Konya'ya gittiğimde Cebbarzade Şükrü Efendi ile görüşüyorduk. Şükrü Efendi, yahu dedi, neden cüzün sonundan başlanır da başından başlanmaz? Babam Şükrü Efendi'nin aklına çok itibar ederdi. Bu zat mülhemdir. Allah tarafından ona ilham olunur. Güzel güzel fikirleri vardır, derdi. Bu sefer de gel oğlum Şükrü Efendi hocanın dediği gibi sana baştan başlatalım, dedi. Elif, lam, mim, zalikel kitabu la raybe fih. Ben okuyorum, babam dinliyor. Oğlum, madem ki deden dua etti. Elif, lam, mim, zalikel kitabu la raybe fih'i okutan Allah, minel cenneti ve nâsı da okutur. Babamın o gün bir ferahlaması, bir sevinci var. Allah'ım, beni bir hafız babası yaparsan, şu zamanda bir hafız babası olursam, oğlum mahşer yerinde, ey hafızı Kur'an, oku ve okudukça yüksel denenlerden olursa. Ben bunları dinliyorum, babam hem Allah'a niyaz ediyor, hem bana duyurarak müjdeler veriyor. Allah'ım, o gün başta Ali'ye ve anasına, babasına nurdan taçlar giydirilenlerden olursak, oğlum, dedenin duası tuttu. Sen inşallah Konya'nın Kapı Camii'nde baş hafız olacaksın. Mukabele okuyan hafızları kara kürsüde dinleyeceksin. Kendi ayağı ile. Babam beni teşvik ediyor, manevi şerefler veriyor. Çünkü maddi hiçbir şey yok. Hafızlığı bana sevdiriyor, dedemi sevdiriyor. Oğlum, merak etme, dedenin duası bugün sana eriştiği gibi kıyamete kadar devam edecek. Oğlum, dedenin duası tuttu. Söyler, bunu söyler. Sonra oturdu, dedeme bir mektup yazdı. Baba, duanız kabul oldu. Ali, kendi ayağı ile istediğiniz yola girdi. Ne kadar doğruydu. Kendim gitmiştim. Hem de
10 kilometre koşarak. Dedemin mektebin halini görüp de babama mektup göndermesinden bir hafta sonra ben köye gitmiştim. Babam, mektepte geçen kızlı oğlanlı eğlenceli günlerin birçoğunun nefsine nasıl hoş geleceğini, nasıl alışkanlık yapacağını muhakkak biliyor ve ona göre beni durmadan teşvik ediyordu. Hakikaten köyde hafızlığa başladıktan sonra bir zaman o alemler, gezmeler, oyunlar, süslü püslü cıvıl cıvıl kızlar sık sık aklıma geldi, rüyalarıma girdi. Beni hayırdan çevirmek için şeytan da vazifesini yapıyordu. Tabii ben kimseye bir şey söylemiyordum. Babam teşviklere devam etmekteydi. Sonra sesimi beğendi. "Yahu sen de hafız değil, Kur'an bülbülü olacaksın," diye beni cesaretlendirdi.